Үргенішдік көм базардамыз до ортақлар. Үшінің бір бұтке орнатып қала, вирусын үйге алып кетмейін дейді. Не ортақлар, бүй. Ақырып, яна қара, енді, мәсіл жүлдірейік. Тер кеселдің бронхиал асмалы аллергия кеселдің бұл арпықаларға отыш, тәпсе көмілмайды дейді. Әрді, үшінің дәлеріңіз болса, хлорланып тұрпын, адамлар тұрпын. Құса бүйін көлдің бі? Ойетті! Бүйін көлдің бі? Бүйін көлдің бі? Бүйін көлдің бі? Біз әрім өткен. Не? Тәпсе қыламыз, достар. Yeah.